Asirem, asirem ad tɣurr-it targit-a. Am ugeṭṭum itleqqam yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Tazuna deg-i tileqmin ay tebɣiḍ ay ul d tulut. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-innan kullec ur yettfut. Acu i kem-yuɣen a yemma? Bismillah. S leɛnaya-m, ur ttqelliq ara fell-i ɣur-m. D acu i kem-iqerḥen? Ulac a yelli, ulac. Ṛebbi. Ini-am, ur ttqelliq ara. Ḥemmleɣ i d-yulin. Duxeɣ. Ḥusseɣ s lḥaǧa dagi. Ini-am, aql-i ɣur-m. Ncallah d lxir ay yili. Qqim ur ẓriɣ. Ur ẓriɣ anwa i d-iɣli ufenǧal deg ufus-iw. Dayen, dayen. Aya, qqim ad testeɛfuḍ tura, ad azekka ad nkemmel. Ǧǧiɣ. S leɛqel. Aman ay ɛzizen. بسم الله الرحمن الرحيم. Ṛebbi ǧɛel-itt. Ur faqeɣ ara. Yuli-yi-d facal. Iḍarren-iw ttergigin. Leɛqel-iw ay yettdewwir. Dayen, dayen, dayen. Annaɣ a yelli ɛzizen. Ṭṭef-iyi afus-iw, ḍeyyeɛ ɣer texxamt-iw. Ṭṭef-iyi ɣer texxamt-iw. Bismillah. Yya a yelli. Dayen, aql-i ɣur-m. Dayen, aql-i ɣur-m, ur ttqelliq ara iman-im. Dayen. Lxir fell-ak, lɛeslama-m a Ɛelǧiya. Wellah ar ass-a ǧeɛleɣ ur d-ttaseḍ ara. Acu d lɣerḍ-iw a Newwara? Wellah ma neqḍeɛ ddunit-agi, am win iṭṭfen aɣenj i lebḥer, ssmaḥ kan gar-anteɣ. Ay! Lxir a Newwara, acu i kem-yuɣen? Ah, nnaɣ a weltma. Lehlak-nni i d-yuɣalen tikkelt-agi ugadeɣ ad yeglu yes-i. Ccafuɛa, ma ad d-ɛeggu kan i teɛyiḍ. Yella wi kem-isfeqɛen ṣṣbeḥ-agi? Neɣ yella wacu i kem-yuɣen? S leɛqel kan, mačči s wurfan. I leɛnaya Rebbi, amek ur treffuḍ ara? Ur tessin ara iɣimi. Ur teǧǧi axxam, ur teǧǧi berra. Leɛca n iḍ kamel ur teṭṭis ara. Nettat d anazaɛ. Ṣṣbeḥ-agi tekker-d ɣer lefjer, terra-tt i tlufa. Ad ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw. Bezzaf fell-am a Newwara. Ccɣel ur yettfak ara. Akken qqaren, cwiṭ i telwiḥt, cwiṭ i terwiḥt. Yerna Allah ibarek, tesɛiḍ tislit teḥrec. Ur tettɛanad ara. Saɛef-it kan d amɣar, ur yesɛi ara ṭṭbiɛa. Ad yuɣal ad d-iruḥ d urfan kan i yerfa ad qqlen-as kksen. Ad d-iruḥ ad am-iḍleb ssmaḥ. Medden ttimɣuren ttɛeqqilen. Netta, Ur sefqaɛ ara iman-im a Newwara. D acu i k-d-yuɣen a yemma? Ruḥ ili icqa-kem, awi-as-d lkas n waman. Yerbeḥ. Nnaɣ a Ɛelǧiya weltma. Leɛca akken kan serseɣ aqerruy-iw, yewwi-yi-d Rebbi Masinisa gar wallen-iw. Yelsa-d llebsa tacebḥant. Yenna-yi-d: "A yemma, ad iyi-tɛahdeḍ ad tḥesbeḍ Tiziri am yelli-m n tɛebbuḍt-im." D lxir, ncallah. Llebsa tacebḥant d ayen yelhan. D tasigna d anefsasa. Nekk. Kem-iḥrez Rebbi a yelli. Cafuɛa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a yelli. S ḥellu-inem. Yenna-yi-d, ma tebɣam ad n-uɣaleɣ s axxam, ilaq ad teṭṭfem di lemɛahd-nni i tefkam qbel ad yi-tzewǧem. Ɛuhdeɣ-kem a yelli, ur yuɣal ad kem-innal wayen n diri si lǧiha. D ayagi i neḥṣa a yemma. D reffu kan i terfiḍ. Ẓriɣ ul-im yeṣfa. Kem-iḥrez Rebbi a yelli. Ah, almi xliɣ axxam-iw, snezheɣ d lǧiran-iw i d-rriɣ s lexbar. D ayen ay ɣelṭen akk medden, ala Rebbi ur nɣelleḍ ara. Ad yerḥem Rebbi taɛebbuḍt kem-id-yesɛan, d tameṭṭut d wawal. Lḥemdullah a Rebbi. Lḥemdullah a Rebbi, lḥemdullah. Lḥemdullah a Rebbi. Lḥemdullah imi salama. Ad teḥluḍ, ad d-tuɣaleḍ uxxam am akken acemma ur iɛedda. Ur ttagad a mmi, ur ttagad. Aql-aneɣ yid-k. Wi s-yennan si lmut i d-tuɣaleḍ? Ini-d. Dayen, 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 dayen. Berka imeṭṭawen, berka. Ṣber. Ṣber, a ḥbib Rebbi. Ayen yuran ad iɛeddi. Dayen, dayen, dayen. Steɛqulew kan di leɛnaya-nwen, atan ɣas akken d-yuki mazal-it yeɛya. Anwa kenwi? Ur ken-ssineɣ ara. Anwa kenwi? Lɛecc wten-iyi s aqerruy-iw. Ǧǧan-iyi di lqaɛa rewlen. Dayen a Samir, ur seɛɛu ara iman-ik. Tɛeqleḍ-iyi-d anta nekkini? Nekk d Ṛuza. A Ṛuza, ur kem-ssineɣ ara. Acu xeddmeɣ dagi? Tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ isem-ik? Isem-iw Masinisa. Tiziri. Anda tella Tiziri? Tiziri. Anta Tiziri? Ulac ula d yiwet dagi isem-is Tiziri. Tiziri, ǧǧiɣ ruḥ a Tiziri. S leɛqel kan, s leɛqel, s leɛqel, ur ttḥussu ara iman-ik, s leɛqel. Ǧǧiɣ truḥ Tiziri. Rǧut-iyi kan deg berra leɛnaya-nwen, tura ad n-ɛeddiɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ṭṭbib, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ayen nniḍen ruḥ-ik. Nniɣ-am akka. Acu ad txedmeḍ? Ad tifrir tagut, ad yekkes usigna, ad d-yuɣal weɣrib s axxam-is. Win yellan yettru acḥal aya, ad d-tuɣal taḍsa s udem-is, ad yekkes leḥzen, ad nesɛu takrafaṭ. Aẓ akkin ay abuhel, aẓ akkin, ruḥ ad teffɣeḍ tiderwect-ik anda ad tt-teffɣeḍ. Nniɣ-ak ruḥ syin! Ax lweɛda ceggɛeɣ-k-tt-id Newwara. Ṣaḥit! Ad s-ibarek Rebbi i Nna Newwara! Ad s-ibarek Rebbi i Nna Newwara! Ad d-yuɣal Masinisa! Ad d-yuɣal Masinisa! Ur tuɣaleḍ ara. Ad d-yuɣal Masinisa! Ay! Uy! Tenniḍ yuɣal-iyi-d baṭal n uzagur-iw. Ad terwuḍ ṛṛay-im, yezga yečča-kem ccɣel, amzun tesɛiḍ tawacult, ula d kemm. Nniɣ-am, yeggura-yas-d liser i Newwara. Ur tezmireḍ ara ad tettuḍ Newwara ula yiwwas, ur ẓriɣ acu i m-texdem. Ih, iferǧ-d Ṛebbi fell-as. Txeddem Ferruǧa-ines. Medden akk xeddmen. I ma txeddem, acu i m-illan? Ad truḥ ad tḥebber i teslit-nni-ines yeǧlen d tamecṭiṭuḥt. Ɣef uqerruy-im, Masinisa am ass-a d-yuɣal, ncallah. Nnaɣ a Ɛelǧiya. Ay asmi akken ččiɣ baba. Ma yuɣal-d Masinisa, ad uɣalen akk wid yemmuten. Dɣa ḥbes din, yiwen wawal ur t-id-rni ara. Ur teẓriḍ acu i d-berrun deg-mi. Nekk usan kan ad ruḥeɣ, ur selleɣ i lehdur am wigi. Ihi ruḥ ad truḥeḍ. Win i d-yennan tidet ad yeqqen aɣyul, d ṣṣeḥ i d-nniɣ. Ih, ccih, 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 ccih. Ih, yerna ma tebɣiḍ ad tṣubbeḍ, ṣubb-as-tt. Ferru, ini-yi-d, qabel seksu neɣ mazal? Lukan ad taɣeḍ awal-iw, xas ur ttɛeṭṭil ara. Yezmer ad ibeddel ṛṛay-is, neɣ ad m-tawi tayeḍ. Ad nexdem d'abord les fiançailles. Mbeɛd zzwaǧ yeshel. Xas ur ttɛeṭṭil ara, am taker tayeḍ. Awah, ala Nassim ur yettbeddilen ara. Zzher-im yettruẓ idɣaɣen. Yefka-yam-d Rebbi argaz d lwiz. Amek ma taḥbibt-iw? Ṣaḥit a taɛzizt. Ula d imawlan-iw ḥemmlen-t. Dɣa deg wasmi i iruḥ Masinisa, ala netta i iqublen kullec. Ih, win yesɛun tasekkurt am kemm, ad iɛemmed i kullec. Susem kan kemmini, berka i d-rennu ara. Saɛida, ini-as dɣa, uxxam-is amek? Rẓan-d aqerru-s. Argaz-is kul ass yettceggiɛ-as-id i wakken ad tuɣal. Acuɣer ur tettuɣal ara? Medden akk ɣelṭen. Ula d nettat ilaq ad tečč si lḥeqq-is. Yerna nettat d tameṭṭut, ma tennebra-d, ula d imawlan-is nekren. Wellah ar ad tuɣal ad tendem. Tger-d lemḥala tuɣal ur tettuɣal ara s axxam-nni. Ayen argaz yettaken awal i yemma-s, ulac acu texdem yis. Ad s-d-yefk Rebbi lmumen nniḍen. Tecɛef, zzwaǧ tesɛa fell-as timedlin. Ur ilaq ara ad d-tini akkagi, ur teẓriḍ anda yella leṣlaḥ. Nnan-ak, lɛebd yettḥebbir, Rebbi yeddebbir, u yerna telha ciṭuḥ n nneyya. Tuɣal tekreh akk lehdur ɣef zzwaǧ. Ayɣer ad teqḍeɛ layas? Ddunit ur tfuk ara, mazal-itt meẓẓiyet, ad s-d-yefk Rebbi mmi-s n leḥlal. Ncallah. I kemm a Radia, sani leḥqen lecɣal-im? Tufiḍ argaz neɣ mazal? Nniɣ-am-id, nekk ur ttazwaǧeɣ ara ḥama tezwar Farida. Nekk ɛuhdeɣ ma kecmeɣ axxam anda tella temɣart neɣ tilewsatin, xeddmeɣ fell-asent. Ḥṣu-kem-id ihi, akken tḥemmleḍ yemma-m, ur tezmireḍ ad tt-teǧǧeḍ, ula d argaz akkenni. Imawlan ass-a llan, azekka ulac-iten. Ilaq ad sen-nerr lxir tura, mačči ḥama mmuten mbeɛd ad nettru fell-asen. Ayen i sen-terriḍ n lxir drus. Deg wannect-agi tesɛiḍ lḥeqq a weltma. Ah, tura xedmet-iyi acebbub-iw, beṛka-kent. Smeḥ-iyi a weltma Ferruǧa, d ayen zhant-nneɣ s wawal. Ɛemmi Muḥ, ur m-d-smireɣ le jus neɣ mazal? Fiḥel a yelli, fiḥel. Irbeḥ ɛemmi Muḥ. Aql-i ḥkiɣ-ak-id ayen yeḍran yid-k. Win yesɛan nniya, ur t-yettaǧǧa ara Rebbi. Tfehmeḍ? I tura, amek i tebɣiḍ ad k-nsiwel? Samir neɣ Masinisa? Siwel-iyi-d akken i k-yehwa, ɛemmi Muḥ. Annect-agi akk i yeḍran yid-i, nekk ur ḥṣiɣ ara. Ad s-tiniḍ ass-agi i d-luleɣ ɣer ddunit. Ami tura ḥusseɣ iman-iw ad ttɛiciɣ. Wissen amek i teḍra d yemma, baba, weltma Ferruǧa. Cedhaɣ-ten. Ilaq ad ruḥeɣ ad ten-id-ẓreɣ. Ala Samir, repose-toi. Mi teḥliḍ ad Ala a yelli, isem-is Masinisa, mačči Samir. Ur tqelliq ara iman-ik. Azekka ncallah ṣṣbeḥ ma yebɣa Rebbi, d nekk ara k-yessawḍen armi d axxam-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ɛemmi Muḥ. Acu kan ilaq ad ruḥeɣ. Cedhaɣ Tiziri. Acḥal ayagi i d-ffɣeɣ seg uxxam. Tesɛiḍ lḥeqq. Ilaq ad truḥeḍ ad tẓreḍ tameṭṭut-ik. Elle doit sûrement s'inquiéter. Tqelliq ara a Rose. Ɣas ma ruḥeɣ, lxir-nwen ur t-tettuɣ ara. Cabḥa! Anɛam a ɛemmi Muḥ. Heggi-aɣ-d imensi. Imensi? Tura? Mazal lḥal. Ɣur-m ad tettuḍ lmelḥ. Ssneɣ-kem. Irbeḥ a ɛemmi Muḥ. Tura ad t-id-heggiɣ. Rǧu a Cabḥa, ad kem-id-ɛawneɣ. Akken d lmektub a Cabḥa. Yal yiwen akken i d as-yura. Ur qeṭṭeɛ ara layas. Akken d-isemlil Rebbi d mmi-s n leḥlal. Akken qqaren, akken bɣu ɣezzifeḍ ay iḍ, lqaɛa-is ad yali wass. Ur qeṭṭeɛ ara layas, mazal ddunit ar zdat. Je crois pas ad afeɣ yiwen am Samir. Samir, ur d-igri ara Samir, isem-is tura Masinisa. Ki ssneɣ Samir. Ma d kunwi semmim-as akken i wen-ihwa. Wissen ma yettu Slimani neɣ ahat ay yettxemmim fell-as. Salima. Rebbi sebḥanu i s-tt-id-iceyyɛen ad tt-id-yerr ar ddunit. Sebḥan. Yessefreḥ-itt, yedda-yas i lebɣi. Puisque ddwa ula yestexdim deg waṭṭan-is. Salima tella d taqcict lɛali. Ul-is yeččur d lxir. Tezga tettɛawan lɣaci, ma mačči s idrimen, s yiles-is. Ad tt-irḥem Rebbi. Nnuqel-itt-id s ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Ṣṣber, ṣṣber, ṣṣber d aḥbib Rebbi. Ṣṣber. Walaɣ-tent a ɛemmi Muḥ, walaɣ-tent. Akka ddunit a mmi, kulci yettfuku. D netta ara d-iqqimen. Ttu ayen iɛeddan a mmi, ttu. Lukan s yiman-ik, d tmeṭṭut-ik, d warraw-ik. Ayen yeḍran yid-i, mačči d ayen isehlen ad t-ttuɣ. Ax a mmi lekwaɣeḍ-agi, xdem-asen leqrar. Ax. Acu-ten lekwaɣeḍ-agi a ɛemmi Muḥ? Tagi d lewṣaya, ax. Acu lewṣaya a ɛemmi Muḥ? Ketbeɣ ayen i sɛiɣ d rrezq fell-ak. Nekki uɣaleɣ tura d awḥid. Tfehmeḍ? D wayi d lmektub-iw. Ax, ax a mmi, ax, ax. Ala a ɛemmi Muḥ. Ur d-qqar ara lehdur-agi. Aql-i am mmi-k. U ma tebɣiḍ s uzekka ad d-awiɣ Tiziri, ad nili dagi ar ɣur-k deg uxxam. D lxir-ik i yezwaren. Ur zmireɣ ara ad k-ǧǧeɣ weḥd-k. D ṣṣeḥ i d-tenniḍ a mmi. Ala dɣa ma bdiɣ di lebɣi, ulac win ara k-yifen. Tfehmeḍ? Ax a mmi. Roza, sani truḥeḍ s ukabay-agi? Ass-agi ad d-yas baba, ilaq ad yi-d-yaf deg uxxam. Yernu sɛiɣ lekwaɣeḍ ad ten-d-ɛawdeɣ upaspur-inu akken ad uɣaleɣ yid-s. Ruḥ di sslama Rebbi a yelli. Slim ɣef baba-m. Ur ma tettuḍ. Ncallah ad d-tuɣaleḍ am ass-agi, ncallah a yelli. Ncallah a ɛemmi Muḥ. Ala kunwi ur tettuɣ ara. Ttḥadar iman-ik. Ttḥadar iman-ik a Samir. Roza, ttḥadar iman-im ula d kemm. Roza, ur d-qqar ad truḥeḍ ad aɣ-teǧǧeḍ. Wulfeɣ-kem. Rnu xerṣum kra n wussan. Ilaq ad ruḥeɣ. Ur yi-tettu ara, neɣ? Ur yi-tettu ara. Ɛemmi Muḥ, ɛeslama-inek. Ɛeslama-inek a ɛemmi Muḥ. Ɛeslama Samir. A mreḥba yes-wen. Isem-is Masinisa. Lḥemdullah mi teffɣeḍ salamat. Leɛras-i d ara k-icedha. Ula d l'hôtel-agi yuɣal yessewḥac imi d-tusiḍ ara acḥal aya. Ad tɣabeḍ fell-aɣ. Ula d ikelyanen-a, ikelyanen, mkul ass steqsayen-d fell-ak. Leɛras-i d ara tɣabeḍ. Ah ya Masinisa. Armi kenwi ilaf ad truḥeḍ ad ɣ-teǧǧeḍ. Ula d nekkini wulfeɣ-ken. Ɛzizem fell-i aṭas. Acu kan, Allah ɣaleb, d tarwiḥt-iw ay yezwaren. D tagi ddunit a mmi. Ass-a nella, azekka wissen anda ara neṣbeḥ. Ɣur-k lḥeqq a ɛemmi Muḥ. Ad ken-weṣṣiɣ. Axxam-agi ɛziz fell-i aṭas. Ɣur-wat thellat deg-i a ɛemmi Muḥ. Ḥesbet-tt am baba-twen, ah? U tkemmlem deg ubrid-agi i tellam. Wellah ara yettfeǧǧiǧ wudem-ik dayen kan a Masinisa. Ur s-teqqareḍ ara akked winna n zik. Sebḥan Allah. Tura ncallah kan ur tettuḍ ara akk ayen i nesɛedda akkenni. Ncallah a Mustafa, ncallah. Ihi tura, aya kan ad nɛeddi a Rebbi. Ad nruḥ a ɛemmi Muḥ. Lweqt. Mustafa. Ṭṭalaq iman-ik. Ruḥ di lehna a Sami. Ruḥ di lehna. Ad isahel Rebbi a Ḥasan. Ṭṭalaq iman-ik. Ttḥadar iman-ik, nǧaweb. Ad isahel Rebbi. Ncallah ad d-uɣaleɣ ad ken-ẓreɣ. Ncallah. Ncallah. Ruḥ di lehna. Ur ttɛeṭṭil ara kan fell-aneɣ. Twalaḍ? Yiwen am wagi, tzemreḍ ad tketbeḍ fell-as mačči kan d asefru. Ussan i sɛeddaɣ akked-s, d lmuḥal ad t-ttuɣ. D mmi-s n tfamilt. Oui. Ad k-rren ɛni. Ay tura nɛeddi a mmi, ay. Terḥem Rebbi a mmi Muḥ. A Rebbi di leɛnaya-k swesseɛ fell-as. Xdem-as amkan di lǧennet. Salima s kra n win i tt-yessnen, ad tekcem s ul-is. Salima ḥninet meskint. Ḥemmlen-tt akk medden. Taḍsa deg wudem-is. Kan mačči d kečč a Samir a mmi. Ur ɛlimeɣ ara amek ara tesɛeddi ussan-is akked Murad. Selkeḍ. Lɛibad yelhan, Rebbi yejmeɛ-iten. Tfehmeḍ? Ya tura, ad k-d-iniɣ yiwet n lbaḍna. La Salima ur teɛlim ara a mmi. Acu-tt lbaḍna a ɛemmi Muḥ? D akken teffreḍ fell-i? Tella tameṭṭut-iw, tt-irḥem Rebbi, s tadist. Tennehlak. Imi yeqwa lehlak-is, i yi-d-ilaq ad s-xedmeɣ opération. Mi s-xedmen opération, temmut. Dɣa yemmut ugrud-nni. Lweqt-nni lliɣ ssneɣ yiwen ixeddem deg uxxam anda ttṛebbin warrac. Ṭelbeɣ-t-id ad d-yefk aqcic neɣ d taqcict. Yefka-d taqcict. Wwiɣ-tt ar uxxam, nniɣ-asen d yelli. Ṛebbaɣ-tt. Almi meqqret. Attan tura dagi. Ẓriɣ. Acu akka teffreḍ fell-i a ɛemmi Muḥ, niɣ? Ax kan ay ɛzizen ad twali ma teɛǧeb-am tqendurt-agi, ad m-d-xedmeɣ yiwet am ta. Iɛecc-ik, teɛǧeb-iyi. Wellah. Ulayɣer ad tɛettbeḍ iman-im a yemma. Yuma tecbeḥ. Ala a yelli ɛzizen, neɣ a yelli ɛzizen. Ɣas ur ttagad. Wellah a yelli ma ixuṣṣ-ikem wacemma. Ar aql-akem-id am yelli ɣur-i. Xir ncallah. Acu-t akka? Am dagi ad d-lliɣ tawwurt. Aql-i! D acu tesṭebṭbeḍ akka? Ɛni tselbeḍ? I yemma, anda-tt yemma? Tagi. Acu kem-yuɣen? Tesxelɛeḍ-iyi. Siwḍet a yemma, siwḍet a Tiziri. Wwiɣ-am-d lexbar acki. D acu-t? Acu n lexbar-agi ifassen-inem akka? Yusa-d ɣur-i Nassim, yewwi-d lexbar acki. Ih. D acu-t? Yenna-yi-d. Ih. Ass n lǧemɛa. Ih. I d-yawi imawlan-is akken ad yexḍeb. Ay, ɛziz, lḥemdullah. Acḥal i ttṛaǧuɣ lexbar-agi ad as-sleɣ. Mebṛuk fell-am a weltma. Xesṛeɣ, ur ssineɣ ara ssiɣret-a. Allah yesselmek. Ah, ya lxir, ya lxir, ya lxir. Kulci mebṛuk. Kulci mebṛuk a yelli ɛzizen, kulci mebṛuk. Oh. Acu yeḍran akka deg uxxam-iw nekk ur ɛlimeɣ? D tigi i d tineggura n leɛmer. Aslama Dda Ḥemmu, kulci mebṛuk. Dɣa yefka-k-id Rebbi. Acḥal tewweḍ tebzert n tmecreḍt aseggas-agi? Ɣef wakken sliɣ, xuṣṣen aṭas n yedrimen i wakken ad jemɛen ayen ilaqen. Ma yella kra i tjemɛeḍ, ɣas suffeɣ-it-id.